Yesu zawn arai mahkra hpe kau da lu sai kun? Shing n rai, n grin ai mungkan sutgan ni hte gyit hkang da hkrum nga ai kun, nga nna Wa Sara Byin tsun dat ai shiga. Wa Sara Byin Francis gawn, lai wa sai laban shani na misa hkungga hta sa du lawm ai, kamsham ai hpung masha ni hpe, Madu Yesu gaw ja gumhpraw arawng aya hte n grin ai tsawm htap lam ni hpe gara hku tawt lai lu ai lam hpe hkaja la na matu n-gun jaw tsun lai wa ai. Madu Yesu zawn, nang awng dawm byin lai wa ai kun? Shing n rai, n grin ai mungkan lam ni a majaw htawng jahkrat da hkrum nga ai kun? Nga nna ga san san lai wa ai rai nga ai. Karai Kasang hpang de sit shang ai hta lai nna, tinang hpe ka-up nga ai ni, n grin ai ntsa lam mahkra kaw na lawt lu hkra galaw ra ai hpe aja awa tsun shadum lai wa ai. Dai shani hti ang ai Marku a kabu gara shiga hpe lakap let, shawa masha ni hpe Karai a mungga hkaw tsun ai hpang, Madu Yesu hpe n bung ai ningmu hte bai htang ai lam ni madun lai wa ai. Dai hta shi a amyu ni gaw shi hpe mana mat sai kun? Bai, nawku hpung na ahkang aya nga ai ni mung, ndai wa gaw Satan wenyi ka-up da nna, shamu shamawt nga ai kun, ngu nna tsun let, mara shagun nga ai lam tsun ai. Maga mi hku yu ga nga yang, Madu Yesu gaw shi a chyoi pra ai Wenyi a hpung dagu hte mungga hkaw tsun ai hte, machyi ai masha ni hpe shamai shatsai ai lam hpe galaw ya nga ai. Dai Wenyi sha shi hpe Karai Kasang zawn wang lu wang lang lajang ya ai. Dai majaw shi gaw shadawn shadang ai hte masa lam ni n lawm tim, anhte hpe lu tsawra ai hte daw jau lu nga ai hpe tsun lai wa ai. Anhte ni jahkring mi azim sha nga na, Madu Yesu a shanglawt lam hpe myit sumru yu nga ga. Shawng nnan hku na, Madu Yesu gaw lu su ai lam ni yawng hpe shi kau da ai majaw, shi malum ai hte matsan mayan rai nna nga lai wa ai shi a dai daw buga Nazaret hpe tawn kau da lai wa ai. Bai shi gaw machyi ai masha ni hte shi kaw sa na karum hpyi ai ni yawng hpe hpa manu jahpu n la ai sha, shamai shatsai ya ai hte karum ya ai lam san san hpe galaw lai wa ai. Masha e ra ai lam n law nna, tengman ga tsun na hpe hkum hting nai u. Wa Sara Byin gawn, Madu Yesu gaw arawng aya hpe mung kau da lu ai. Masha law law shi a hpang hkan nang na matu shaga nga yang, shi gaw galoi n shadut nu ai zawn, shi hpe karum ya lu na, masha kadai kaw na mung karum ya na hpe n la lai wa ai. Bai nna, shi zawn sha, kasa ni hpe galoi mung kaji dik ai maga de tsap ya na hpe sharin ya lai wa ai. Hpang jahtum hku nna Wa Sara Byin gawn, Madu Yesu gaw mying kaba na hte masha ra sharawng ai lam hpe kau da lu ai. Dai majaw, shi gaw tengman ai lam hpe tsun na matu, galoi mung n hkrit n kaya ai. Masha ni n chye na ai mi rai rai, myit n kaba ai mi rai rai, grau nna shi hpe wudang hta jen noi sat hkrum na rai tim, galoi mung n kaya ai sha, tengman ai lam hpe tsun lai wa ai. Karai Kasang gaw shi a hkum hpe galoi mung masha e jahkrit shama ai, dut mari la ai, tara tawt lai ai hpe galaw na ahkang n jaw ai hpe tsun lai wa ai. Madu Yesu gaw ndai lam ni yawng hpe kau da lu ai, wang lu wang lang masha hku nna manu dan dik ai lam hpe, madun dan lai wa sai lam hpe, Wa Sara Byin anhte hpe tsun shadum sharin lai wa ai. Lama na anhte gaw tinang hkum hpe arawng aya, pyaw hpa lam ni hte ja gumhpraw ni a gunglau ai hta shang na, ahkaw ahkang jaw kau ai rai yang gaw, dai ni a mayam anhte tai mat na re hpe mung tsun shadum lai wa ai. Anhte ni maga mi hku bai rai yang, anhte a salum hta Karai Kasang a tsawra myit chyeju ni hpe hkap la let, gau ngwi ngwi jat wa hkra galaw nna, n kaja ai lam ni hpe kau da rai, kaja ai lam ni hpe sha, anhte a makau grup yin hkan nga ai ni, anhte a nta ni, gun dinghku masha ni hte, anhte a uhpung uhpawng ni hkan chyam bra wa hkra galaw mai nga ai. Dai majaw, Wa Sara Byin gawn, ngai gaw ndai mungkan lam ni hpe kau da lu ai kun? Ngai wang lu wang lang rai nga ai masha kun? Nye hkum ngai simsa shimlum lam ni hte masha ni hpe tawn kau da nna, ja gumhpraw, arawng aya hte awng dang ai lam ni a gyit hkang da hkrum nga ai kun? Ngu ai hpe tinang hkum tinang san yu na matu tsaw shaga lai wa ai. Wa Sara Byin Francis gawn, Karai Kasang a shanglawt lu ai kashu kasha ni tai na matu, Madu Yesu sharin ya lai wa hte maren, sak hkrung nna, tsawra ai hte karum jaw karum ya chye ni tai na matu, chyoi pra ai nu Maria mung, kyu hpyi htinglu htinglai ya na matu, karum hpyi lai wa ai lam, Vatican shiga dap kaw na chye lu ga ai.